Ymweld â Llangefni, Savers. Wrth y fynedfa mae arwydd yn atgoffa cwsmeriaid gwisgo gorchudd gwyneb. Mae marciau ar y llawr yn dangos pa ffordd i fynd i fewn ac allan o'r siop. Ar eich chwith wrth i chi gerdded i fewn i'r siop, mae diheintydd dwylo i chi allu ddefnyddio. Plis dilynwch y system unffordd y siop. Mae yno sticeri coch ar y llawr yn dangos y ffordd i chi. Mae sgrin glir wedi wasod ar gownter rhwng y staff a chwsmeriaid. Bydd holl staff y siop yn gwisgo masgiau.